solat, walaupun puasanya setiap tahun taruh rutin tak pernah tinggal dengan kusuknya mengerajon, berarti puasanya sah. Tapi semua solatnya tinggal taruh dia dan ibadah puasanya itu lun bisahnya bangunan lain. Sabalunnya mengerajokan ibadah solat. Abek tu mana pentingnya masalah solat itu tadi. Tapi yang mau yakin 100% kepada ibu-ibu dan hadir pada sore hari kini, insya Allah ya, walaupun di bulan Ramadan, apalagi di bulan Ramadan kini, ambo yakin dan ibu tidak akan meninggalkan solat ataupun suami awak. Kok ada suami awak nampaknya nandak sumayangnya dah, itu kewajiban you untuk saling mengingatkan. Abi. The Bluetooth device is ready to pair. Kok ada contohnya nampak suami awak, contoh mah nyo puasa dak sumayang ingian. Nampak lo anak awak nyo puasa nyo dak sumayang ingian. Ikut utang bagi seorang istri untuk maingian. Pijan marah-marah lo utang maingian. Ustaz, laki kami nyo lain puasa Ustaz, tapi nyo dak sumayang dah. Pilai kami kecil, kecilnya nyo beraja lo. Kan banyak tu alasan tu. Baca jauh loh, baca puasa. Nah kan betul. Salah kadang. Nan baca puasa tu anak SD. Kalau nak labaya tu orang kawak tu tak baca dah boleh kan. Ini kan ada alasan dia tu doh. Baca lo puasa di puasa secik semayang dun lai kan betul. Dia kok nampak dah lah jale dah wak ingin udah kau tadi. Tapi kalau dak yo munyo dingin dah. Kecelek lo dia puasa lo dah makan lah lain. Biarlah nyo makan. Kenapa tu tadi? Nanawa bekonyo salai dia mah kalau poinnya ni tak mah nak bagi kepanjangan kerja. Tapi nang puasa nyo tadi tak ada gunung dah. Percuma puasa kalau ada solat nanti makan aja jadi makan lagi sih. Dia dak bagai doanca nyo makan di podonyo bangi-bangi beko poin li tak. Tapi kalau nyo suruh batang dah jan. Nyo dak puasa dah. Anyo suruh awak dan untuk batana bulan Ramadan ka. Aku namanya suami yang bermaksiat. La ta'ati bi makhlukin bi maksiatillah. Indah ado taat do kepada manusia dan kerajonyo bermaksiat kepada Allah. Di walaupun suami awak sendiri kalau bulan Ramadan tu kalau nyo bermaksiat nyo dak puasa do, nyo pasu awak dan untuk batana. Aku kalau dak awak taati do dak bersu awak dah. Kenapa? Karena seorang suami ketika itu namanya bermaksiat kepada Allah. Apabila nyo dak semaya dak apa dah, dak puasa dah, berarti nyo maksiat kepada Allah. Nah, jadi nak bagai dah. Pak kalau nyo dak puasa suruh nyo tak nak seorang. Nyo nak minum kopi suruh nyo buat seorang. Nyo nak minum teh suruh nyo buat seorang. Jangan diurus nyo tahu ketika bulan Ramadan dak kau dah sora. Tapi kalau di luar Ramadan ya, itu wajib hukumnya beta. Bapak dan Ibu yang kami muliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu yang perlu pertama sekali akan kita tanam untuk bulan Ramadan kini adalah masalah solat. Penting dan wajib. Yang kedua itulah jalejo awak. Yang kedua apa yang akan kita tanam namanya saum atau puasa. Itulah jale awak sewajib tu. Karena bulan Ramadan itu adalah namanya syahrus saum atau syahrus siam, yaitu disebut dengan bulan Roma atau bulan puasa bahasa awak. Itulah jale awak tu. Lah tahu rukunnya, lah tahu kewajipannya. Tak perlu tu kita bahas. Paling-paling dan banyak kita nak lupa masalah apa nak membatalkan, apa nak merusak puasa, apa nak membiarkan palu puasa awak. Paling-paling itu dan banyak nak lupa paling-paling. Dia kerana Ramadan itu sekali setahun tibuannya. Taruh yang ketiga apa nak kita tanam? Aku yang paling penting mana? Aku yang paling penting setelah solat tadi, solat puasa. Yang ketiga yang wajib kita tanam, seharusnya kita perbanyak menanam masra'atul ibadah. Ibadah yang banyak kita tanam di bulan Ramadan ke adalah sedekatin, yaitu masalah sedekah. Di sedekah ko nampaknya Bapak dan Ibu di bulan Ramadan ko sangat berbeda. Sangat berbeda hasil dan faedahnya dibandingkan di luar Ramadan.
aman lain pun modal tujuh. Contoh solat. Solat wajib wa kerajuan solat sunat kita kerajuan di dalam Ramadan itu pahalanya sama dengan solat wajib di luar Ramadan. Itu rancaknya. Nan tentang sedekah kau tadi betul je. Sedekah di bulan Ramadan itu berbeda hasilnya sedekah di luar Ramadan. Nabi pernah ditanya oleh sahabat, ayu afdalu sedekah ya Rasulullah. Apabila sedekah kau yang paling afdal ya Rasulullah, ditanya oleh sahabat, qala, langsung dijawab oleh Rasulullah, kata beliau adalah sedekatun fi Ramadan, yaitu sedekah di bulan Ramadan. Berarti bulan Ramadan ko berbeda pahala sedekahnya, berbeda kebaikan sedekahnya dibanding daripada bulan-bulan di luar Ramadan. Berapa banyak bedanya? Berapa jauh bedanya? Urusan sedekah ko tadi, ko nak bahas agak lebih seketek. Keutamaan sedekah Bapak dan Ibu dari sekian banyak akan kita bahas sekitar hampir macam saja. Ya. Kebaikan atau keutamaan sedekah. Apa mana keutamaannya sedekah ko di bulan Ramadan? Yang pertama sekali keutamaan sedekah ko di bulan Ramadan ko tadi, kata Nabi hadis riwayat Muslim, hadis riwayat Ahmad, man fatara saiman kutiba lahu misla ajri saimi. Kata Nabi, barang siapa mereka yang memberi pepukaan atau untuk berbuku untuk saudaranya atau tetangganya, contohnya membagi kolak atau nyumagi untuk yang kadi minum atau nyumagi yang kadi makan untuk berbuku kadek saudaranya, iko kata Nabi, mereka akan mendapat pahala sagadang de orang nan berpuasa tadi dan tanpa mengurangi pahala orang nan berpuasa. Di awak nama sedekah ko kata Nabi mendapat pahala sagadang de orang nan puasa tu tadi, tanpa mengurangi pahala puasa orang ko tadi. Tu orang nan sedekah ko tadi ya. Abek tu bana gadangnya pahalanya bersedekah di bulan Ramadan ko tadi. Itu keabdalannya sedekah di bulan Ramadan. Ya, apalagi kalau sempat awak setiap sore bagi orang tajir untuk berbuka puasa. Kok dapat nan barang nan awak agi ko, awak sedekahkan ko, dia pakai dia untuk makan pertama, untuk membukuan puasanya. Aku nan paling gadang pahalanya. Sehingga ada Nabi mengatakan sebuah hadis, mungkin lacu amanangon, iza tabakta wa asir ma'aha. Kata Nabi, kalau kalian memasak suatu masakan, banyaklah kuah. Nah, ikut saking pentingnya bersedekah di bulan Ramadan ko, Bapak dan Ibu, semakin utamanya bersedekah di bulan Ramadan ko. Kalau awak memasak di bulan Ramadan ko, kecil Nabi, banyak kuah. Kok membuat kolak, kurang isi banyak kuah. Kok membuat gulai, kurang isi banyak kuah. Ikut apa mau kasihnya? Dak bana kita ka bahasa dapet do masyarakat isinya tu saya idak kuahnya. Ya. Nah. Contoh awak membuat kolak pisang, ternyata pisang sesikitnya. Awak banyak di rumah. Tetangga ada cik rumah, awak nak bagi biasanya cik kena ambil untuk kuahnya. Kini dia pergi agak tangan dulu kena ambil. Biasa kuah sadayung dia pergi, kini 2 dayung. Apa tujuannya? Lah, untuk bagi ke sabala rumah kau tadi. Banyak kuah mau kasih ni, jangan kuah lantang tu lagi kawan tu cik. Tu dia lagi si seketik. Tapi dek banyak kuah tentu bisa awak berbagi dek beko. Kalau seketik kuah tu tak mungkin awak berbagi dek ta. Nah, beko dek kena kuah banyak beko kuah saya bagi ke kawannya. Tak lo rancak teman tu kan. Mau kasih kau tadi perintah Nabi saking pentingnya ibadah sedekah kau di bulan Ramadan, saking gadang pahalanya. Kalau engkau memasak kata Nabi, lebihkanlah kuahnya. Ikut tujuannya supaya kita bisa berbagi. Iko baunya namun nabah boleh dua kawan sebala ada wak masak kan.
Bahasa ngajun lah tu membuat sambal, abah buka lo pintu dapur tu sado tu lihat nama baun dah kawan lama. Tapi baun tu sampai ke kawan ni aso dah sampai dah. Aku menyakitkan hati nama tu. Jadi sedekah yang paling abdal di bulan Ramadan. Kenapa kedikecian abdal? Aku tadi ternyata kalau kita bersedekah di bulan Ramadan, tak mampu kita sedekah piti dah, bersedekah lah dengan barang yang akan dimakan. Apapun situ kemauan awak. Ternyata kalau bersedekah awak di barang makan di bulan Ramadan kau tadi, awak mendapatkan pahala sama gadang orang nan berpuasa tu tadi, tanpa mengurangi amal orang nan berpuasa. Itu keistimewaan sedekah yang pertama. Keistimewaan sedekah yang kedua, tu tadi. Ternyata sedekah kon yang paling abdul di bulan Ramadan. Tradisional kami bacuan tadi, kata Nabi, sedekah yang paling abdul adalah fi sedekati fi Ramadan, yaitu sedekah di bulan Ramadan. Tidak ada sedekah ko yang paling baik dah, terkecuali di bulan Ramadan. Bukan tidak rancak lo dah, bukan dilarang lo sedekah di bulan Ramadan, tetapi pahala dan kebaikan yang paling banyak adalah ketika di bulan Ramadan kini. Tarik dan ketiga, apa keistimewaannya sedekah Ramadan kau tadi? Ternyata bapak dan ibu, orang yang rajin bersedekah di bulan Ramadan kini kau, dengan istiqamah, dengan ikhlas, ternyata mereka besok diimbau oleh Allah dan dipanggil oleh Allah, yaitu masuk surganya melalui pintu sedekah. Ya, nyo ada senamanya surga tu kan 8 tingkatnya. 8 tingkatnya atau 8 pintunya. Artinya setiap pintu ada namanya. Ada namanya babus solat, berarti pintu solat. Ada namanya babur rayyan. Orang dan puasa di bulan Ramadan ko dengan istiqamah, itunya besok nama pintu surganya ni masuk namanya babur rayyan, yaitu babur rayyan ko pintu orang yang surga. La yadkhiluhu, tidak akan masuk ke dalam itu illa siyamu, yaitu kecuali orang yang berpuasa. Ada namanya pintu namanya babus sedekah. Di orang nambah sedekah ko ternyata kata Nabi, man kana ahlus sadaqah min ahli sadaqah du'iya babu sadaqah. Orang dan bersedekah di bulan Ramadan dengan ikhlas, dengan istiqamah, ternyata besok mereka dipanggil daripada pintu sedekah tadi, babu sedekah. Jadi itu keistimewaan sedekah nomor 3. Orang yang rajin bersedekah di bulan Ramadan, itu adalah mereka dipanggil besok dari pintu sedekah masuknya. Diimbau oleh Allah Ta'ala masuk kalian di situ. Diselihatlah mereknya di pelang pintu tadi, babus sedekah mereknya, berarti dari pintu sedekah. Habis tu benar rancaknya orang mensuka bersedekah di bulan Ramadan. Aku tak dah. Namun lawak kayu ongkong jak tadi duduk ada kat tangan je. Ya. Mana masuk surga je ha. Masuk surga sedekah ya. Ya. Ayah je kecil ayu kopi lah, ayu putih dak tangan. Apa lah kan rapek nak esok dah. Ya. Nah, tadi yang ketiga, apa keistimewaannya sedekah di bulan Ramadan? Dan ketiga kata Nabi, aku nak paling rancak sekali bapak dan ibu. Kata Nabi, kullu amali bani adama yudha'iful hasanati. Segala amal perbuatan anak Adam di bulan Ramadan kini ko termasuk sedekah yang nyo keluarkan, yang nyo bagikan, yang nyo agian kepada siapa saja, dhaiful hasanah, ikut dilipat gandakan kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa lipat gandonya? Lipat gandonya tak seketik dah. Asra amsalihah. Itu dilipat menjadi 10 kali lipat. Berarti contoh awak bersedekah apa? Taruhlah kini lampai saugan cik lu. Kalau lain doyo lampai saugan lah mah. Tak do lah ya. Tak do lah lampai saugan kini lah. Uang kini tajir men Bali ya kini lah ya.
Lantak ke ukur, kau pergi ke pasar sore ya, pasar beduk ya, kan tulis tu. Contoh, nyo bersedekah ci onde-onde, tu contoh mah. Dilipik gandon kali 10. Berarti 10. Tak berhenti sampai 10 tu dah dapat ribu. Hadis mengatakan bukan sampai 10. Hadis disambung selai illa sab'ami atan bi'fin. Bahkan dilipik menjadi 700. Cuba yang tahu. Dia cie kali 10 berarti menjadi 10 kali 700. Berapa bulan dia tu? 10 kali 700 berarti 7,000. 7,000 dia. Kacu apa kadang gua tu 7,000 dia. Yo kalau dia sekarang pu kaki, kalau dia sekarang tanju cie. Orang sekarang kabiu cie dah dia tu kali 7,000. Berarti apapun yang kita impakkan, apapun yang kita serahkan di bulan Ramadan ke bapak dan ibu, itu kan awak contoh kepada onde-onde tadi. Apa kemampuan awak di situ? Kok bersedekah awak di bulan Ramadan kini kok jo kolak bak cik tadi. Agak selingkat kolak, sambung kolak. Berarti 1 kali 10, berarti 10 cambung. 10 kali 700. Berarti 7,000 cambung. 7,000 cambung kok kalau dilungguk-lunggukan kuat tu 2 drum tu. Iya nak? Oh sampai 2 drum tu dilunggukan dikali-kalian 7,000 lingkat gitu. Iku apa gunanya ya? Kira-kira sedekah dan awak tumpuk di bulan Ramadan kok kira-kira gunanya dia awak apa bisua? Kan tu dah. Kadang-kadang kalau tak tentu dia awak gunanya tu dah ndak awak dah. Gunanya mulai dari alam kubur nan sedekah ko nyola nampak. Makanya ampe pemadam siksa kubur termasuk salah satunya adalah sedekah. Sampai besok akhirnya pemadam api neraka. Kalau kuah kolak seringkat tadi kali 700 berarti 7,000 berarti 2 drum. Kalau api disiram dek kuah kolak tu duitnya apa mati? Mati nyo. Yo besok tu isu kan ayu asalkan api tu mati tu. Oh cayolah. Nah. Yo nan tantang awaknya tu awaknya. Tak kemungkinan sedekah awak untuk kawan bantilah sedekah awak untuk awaknya dah. Ya, terkecuali nan sedekah awak untuk orang tua, tu betul dah. Tujuan kita sedekah tujuannya untuk orang tua, tu betul. Tapi ambo nama sedekah, icen tenan tak kena panggang sedekah. Tu kalau mak dia awaknya kan. Kalau niat kalau tujuan. Kalau lain diniat kalau kebaikan insya-Allah bisa. Tapi beko awak payah sedekahnya awak juga gulung ada pi neraka pula gulung. Dia untuk penindian awak. Apalagi beko pakai cek tadi. Oleh ada piti awak, lai balabi rasaki namanya nye. Besok kok dapat jan di akhir Ramadan awak bersedekah. Kalau awak kini kan nampak-nampak dan bukan banyak kini sedekah THR. Hari ke puasa bagi-bagilah kain sawung kawang. Padahal semua yang apalah sudah tu. Bulan Ramadan sudah. Nyo kok dapat kau sedekah kain sarung tu dari awal Ramadan tu lah. Dia nyo pakai kain sawung awak doang untuk ibadah selama bulan Ramadan. Cuba kalian sawung tu salai kain sawung tu berapa? Lawe tu. Kali 10. Kali 700. Tapi kali 10 je neko. Ya cik kali 10. 10 kali 700. Tapi 700 tadi. Meternya sakit. Ya. Itu kain sawung kau tadi yang akan cuapo. Itu kalau salai kain sawung, kalau mampu awak di awal Ramadan kau tadi bersedekah bekos 10 alai kain sawung nak. Tapi kini tu salah awak nampak dah mo. Nyo THR keceknya 2 hari lah menjelang Ramadan atau seran THR mah kain sawung untuk solat sunat Idul Fitri. Padahal solat sunat nyo pakai lah nyo. Kalau di bulan Ramadan tak ada. Mungkin setiap waktu solat apa kain sawung kan nyo pakai nyo untuk ibadah betul. Nah, Bapak Ibu pada dini yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bantu tu bana gadangnya dan sedekah di bulan Ramadan kini ko. Apa bana bentuk
Kok piti awak bersedekah 1.000 menjadi 10.000. 10.000 dikali 700.000. Kacau apalah kasih sayang Allah. Mangkok dikatakan ma bapak dan ibu mangkok disebutkan dari hadis yang sahih ya, Ramadhanu ila Ramadhana mukaffiratun bainahunna. Bulan Ramadan pamanggang dosa dan ado di antara jarak Ramadan patang jo Ramadan kini. Pamanggang dosa. Mukaffiratun tu kafarat bahasanya kalau bahasa awak pelebur. Asal kata Ramadan tu kan angin kalau bahasa awak. Kalau bahasa nasionalnya panas. Kalau yang aluinya pembakar. Berarti na Ramadan ko angin pembakar, berarti pamanggang dosa yang kita kerajuan dalam setahun yang lampau. Jadi makok rugilah manusia kata Allah yang paling hina ketika Ramadan tiba kata peknya tapi nyo tak kenal jo Ramadan. Itulah manusia nak kapal yang hina. Kenapa? Lewat Ramadan besoknya kembali kepada dosa Orang nak kenal jo Ramadan selama Ramadan kini ko, setelah Ramadan besoknya kembali kepada fitrah atau kembali kepada kesucian. Nah, Bapak Ibu pada hari ini yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kunci ibadah amal kita di bulan Ramadan ko supaya kita mendapat katakan Ramadan tadi pembakar, pelebur dosa. Apa caranya supaya kita setelah Ramadan nanti besok tu kita ya berhasil kembali kepada fitrah. Tentu ya kita beramal sesuai dengan tuntunan. Ya, dan puasa wak kerajaan dan sumayang jan tinggal. Apa mana tuntunan agama dalam bulan Ramadan ko tadi? Tak boleh kita tinggal beramal dan utama mana dengan ikhlas. Puasa ikhlas yo. Ikhlas yo. Banyak puasa ni tak ikhlas gini ko. Nyolai puasa tapi kalau tak puasanya ka. Orang puasa kalau nyo bangi-bangi, yo nyo kerja kan nak alai abati puasanya dak ikhlas. Samo nyo jo bulan saya nya. Nyo puasa tapi kunci Inggris main tari kan ada. Ya, dak ngerti cinya. Sedangkan puasa ko tadi salah satu rukun salah satu yang merusak kalau puasa adalah amarah. Al-ghadabu minas syaitan. Amarah itu adalah asalnya dari Jadi kalau nyo marah-marah aja berarti setan masih ada dalam tubuhnya. Ya. Nyo puasa tapi nyo marah-marah jo. Nyo puasa tapi nyo bagunjang jo. Nyo puasa tapi nyo maribah jo. Itu namanya salah satu orang yang menjalankan ibadah puasa yang terutama tidak ikhlas. Orang ikhlas tu memang ikhlas betul. Ikhlas apapun yang terjadi nyo ikhlas dan nyo merajukan dengan ikhlas dan mereka itu meninggalkan maksiat dengan ikhlas. Nah, tu nyo baru puasa nyo ko tadi diterima berpahala namanya. Sudah tu nyo puasa menghindari daripada perkataan yang mungkar, perkataan yang jorok atau perkataan kaulas sur namanya. Perkataan yang kotor. Sudah tu tadi nyo puasa tapi sumayang. Kalau nyo puasa ndak sumayang, itu ndak paguna puasanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu pada dini berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tema awak tadi, bulan Ramadan adalah bulan untuk sawah ladang, masra'atul ibadah, untuk sawah ladang dakwah untuk bercocok tanam. Maka kita uruslah lahan kita selama bulan Ramadan kini ko sesuai dengan tuntunan-tuntunan agama. Kenapa? Kepada itu jangan kita sia-sia, jangan beramal waktu bulan Ramadan ko jangan sia-sia naknya. Jangan beramal ko asal-asalnya seh. Kenapa? Kok jampang bak kecek tadi mati wak sekali soang besok setelah Ramadan ko. Ya. Dek kono awak mati setelah Ramadan dan kasih awak tu dak seketik amal awak banyak ale dah. Ba buka lah kobek kawung tu besok. Dia dapat Allah. Karena sebulan kini si awak numpuk amal saya. Dia buka kobek kawung tadi ternyata dicalik ndak do isi dah. Ya, kosong isinya. Dicalik isi kosongnya. Kenapa? Ditanya kalau Taala ya Allah, kemana puasa umur setahun petang ya Allah?
ndak setahun patang lah semenjak tahun sekian lah ya. Ambo dek puasa mo rajin, lai berimpak ge mo, lai bersedekah ge mo, sekali-sekali lai ke masjid ge. Amano pahlo puasa mo ko? Kata Allah Taala, puasa nang kalian kerajun dan sekian tahun ke patang tu lai ado puasa tu. Lai kalian puasa tetapi dek kerana peraturan dak kalian pakai do dan pertama kalian kurang ikhlas. Nang kedua kerajo bagunjang dan ketiga sekali kalian selalu setelah memasuki minggu nang kedua atulah memikir baju rayo kerajo kalian macam sebelum puasa bikin baju rayo itulah sebelum puasa baju rayo tapi pikir sekali itu mulai malam 10 ke terakhir lo besok uang sibuk mencari Lailatul Qadar hanya kilo sibuk tu Lailatul Bakar kerajo padahal kesimpulannya amal ibadah aku tadi itu pertama ikhlas, yang kedua cukui menurut tuntunannya dan rukunannya beta. Dan amal ibadah aku dasarnya ikhlas, solat pun dasarnya ikhlas, puasa pun dasarnya ikhlas, apapun amal ibadah aku kunci utamanya adalah ikhlas. Di jangan sampai akan bakun tong pasuk ya. Nang kasi awak kuntong ko la panu de ikan menyalo siku la padi de menyalo jak pagi tadi. Ternyata tiba di rumah calik kuntong kilo dah buat dari sihra. Tu tadi. Abi di jalan kilo kuntong tadi pasuk de kerana amal kurang ikhlas. Dan kami laki-laki banyakin terbedo mendetu ngabu. 3 hari puasa lo ni apa cik bini duduk dah. Polai. Dah puai puasa dah 3 hari. Tu apa dah kau di rumah je lai. Apa tahu? Kok kamu deko terima dah yo dak ka baju rayo kami sok mah ka cik bini. Akhirnya lah malapi lo lelaki lihat apa sondak le dah. Ama yang dak le. Kenapa dek kano baju rayo nya tadi ya? Tu malapi ada sekali dek kano nya tadi. Kalau untuk makan kebutuhan ni duit itu hal yang biasa. Tetapi apabila tinggal je dek kami dan wajib, tetap kami kena ju. Walaupun alasan kami selaku kepala rumah tangga ini kayu banyak tu dong. Wak saran lah kata nala tu, tahu lah nala tu nya daripada awaknya. Kau mencari makan anak bini mah. Dak puasa habis tu, dak puasa awak dak sembahyang awak dak puasa dak sembahyang kan mencari makan anak bini mah. Pandailah nala tu ya, kan itu cek kami gini lah. Indah ada urusan tu dia nala kamu urus tu ge leu doh. Nan leu kacek leu narasaki anak narasaki kalian mulai layu ke dunia ko dulu ya. Itulah di tangan ambo. Ambo nama tur utang ang sebagai ayah, utang ang ikhtiarnya urusan rasaki itu urusan ambo. Maka dikunci dalam Quran oleh Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berusahalah kalian kata Allah, pi usaha yang terbaik adalah usaha takwa. Itu apa artinya? Dianjurkan kami untuk berusaha untuk memenuhi kebutuhan keluarga, anak dan isteri. Tapi kata Allah, usaha yang terbaik itu adalah usaha takwa. Itu apa maksudnya? Ingat Tuhan dulu sebelum pergi mencari, itu maksudnya. Tapi kalau alasan kami dek mencari untuk anaknya bininya, apalagi tujuannya baju rayo untuk pai raunnya besok mengeliling sumber ko tinggal sembahyang dia puasa aku menginyam kami betul ya kadang-kala itu tadi itu kan kadang-kala ya kadang-kala kan nan suami ko tadi yo dek kanu yo sayang memikir anak jo bini ya. Yo tapi yo masuk lo dek nyo dek tersabui dek bini tadi kok kamu deko terima dah yo dak ka baju rayo kami isul mah ayo masuk lo dalam pemikiran nyo betul sehingga nyo dak ada lai sembahyang nyo dak puasa nyo pikir baju rayo anda tak kadang tu saya lainnya baju rayo betul di silanya penyebabnya meninggal ibadah karena apa karena tuntutan keluarga tapi kalau memang kebutuhan untuk makan kebutuhan untuk yang wajib. Nah, itu pun kami tinggalnya ibadah. Itu pun kami kena julek. Lah jale contoh mohon maaf, dak do nang di tanah dia anak kami besok pagi contoh dah. Nah naik kini kami tinggalnya sembahyang saya kini dia nak mencari makan tu anak tu nang kacik kami. Ate kami meninggalkan wajib tetap kami kawan dosa di depan Allah. Sebab dosa yang paling kadang meninggal semua
Satu kali meninggalkan solat dengan sengaja sudah peluang besar untuk masuk neraka. Apalagi dan tinggal tahu mana hari, apalagi bulan Ramadan lain. Itu contoh. Awak kan mengaji contoh saja, you know. Tapi insyaAllah kalau zaman kini tidak terjadi. Kenapa? Kini kok masyarakat awak abai just tapi sentengah. Kalau tahun-tahun yang silam memang banyak tu. Seminggu puasa rami masjid Malatui. Mulai lewat seminggu tu tak boleh tu. Kenapa? Karena angket tu tambang banyak. Kini tambang tak boleh tu. Kini lebih di rumah saya laki awak sado tak nak tambang kini lah tu. Mangkok masjid lah rami kini. Malam. Kita tahu ini kerajaan. Nilai itu tak Apa jadi? taruhin ya kerajaan. Anu wajib tak dah. Kau dah tak bedo. Nah sedangkan anu wajib tu solat 5 rakaat. Nah solat tarawih kau itu hukumnya sunat muakkad. Sunat. Dia kena ada seketik pada Nak do tu dah. Tak bisa seketik pada dak tu dah. Terkecuali mohon maaf, inyo sembahyang 5 waktu tu dak tinggal dah. Pinan sunat dak ada kerajaan siap layar dah. Contoh tarawihnya dak dah. Pinyo lai puasa, aku masih seimbang barangnya lai. Tapi kalau nyo puasa, nan 5 waktu tu dak nyo kerajaan nyo kerja tarawih seciknya. Tarawih kan ada saci. Saci. 5 jam tu dah Kalau tahun pertama tobat, okey lah mereka tahun pertama namanya. Tapi kalau lagak 10 tahun dah lewat sampai kini, itu dah tak mut lah. Ya ibarat jana 5 kan ada Cik. Tu lempek kayaknya nombor 5 tadi tu. Nah, memang itulah sifat kita manusia dah. Yang sifat kita manusia kau kan tetap mencari kelonggaran. Tetap mencari keringanan. Itu dan alasan tu tetap ada tu. Cuman kalau dasar kita kan tu saja tu. Dasar kita berpatokkan kepada sebuah hadis. Hadisnya itu kan sangat sahih sekali. Man taraka salatan muta'amidan. Kalau ujung hadis kok kari sebenarnya ujung hadis kok faqad kafara jihara. Itu ujung hadis lah. Barang siapa sekali nyo sengaja meninggal solat nyo lah tahu sehukum wajibnya faqad kafara jihara, maka kafirlah mereka secara nyata. Itu kalau bunyi hadis sudah. Nah, kalau hadis memang kare. Cuman baka cek tadi lah. Sudah tu batas usia cek. Kalau umur lebih pada 40 masih je model tu tadi le tak peduli dengan Ramadan dan dengan ibadah kau ikut lau alam kata Nabi tapi bukan tidak mungkin lau alam contoh ambo umur sampai 10 lebih sampai 1 sampai 2 bahkan sampai 5 tapi bulan Ramadan sama dak mo je bulan saya itu nya nan sumayang dak jo nan puasa acok jo bolong nan sumayang sunat dak jo ikut walau alam bil sawaf lainnya tapi bukan tidak mungkin. Tapi agak payah lah. Kenapa? Nyo batas usia umur 40 tu tingkat matang manusia namanya. Sampai puncak umur manusia. Tu sampai puncak. Nah, dia mudah-mudahan awak kau dapat bagai cek tadi yang pertama sekali sesuai dengan tema awak tadi. Tujuan awak tu saja tu. Tujuan kami lah dan duluan selangkah di manapun kami mengecek. Tujuan kami hanya sekadar menyampaikan apa yang menurut agama. Tapi apapun namanya argumentasi awak tu terserah dia awak. Siapapun lah, apapun argumennya. Ataupun mereka contohnya ada yang tak terima. Uang mencari makan anaknya. Pasal lalu tak sembahyang. Ada sebagian contoh begitu kan tahu? Ya, itu kan kembali kepada individu masing-masing. Tapi dan utang kami adalah sekadar menyampaikan. Bekah. Kalau nyo puasa tak sembahyang mubazir. Tak ada gunanya dah. Kalau nyopos. Tu apa? Makannya terus. Banyak lebih boleh deh ya. Tak pasu awak bahasa bati selainnya macam kalau kok silanyo ado mah. Ado contohnya masyarakat awak laki lah tu awak yo sayang yo jonyo lai. Tapi setiap Ramadan yo dak mau puasa dengan alayo. Dia awak tahu satu salah. Lai di kecilnya dak yo murah. Ayo tak pihak kali lama-lama tetangga awak nunggu. Ya. Mudah-mudahan doa awak tu saya lagi awak dan wasa kuku ayam. Kau dak kini su awak tu saya harapan awak lagi dah betul. Kau dak kini su kenapa? Makanya ajaran dari agama tu jak dulu cara mencari pasangan tu kan empik dah.
Pertama sekali maliha harotonyo, itulah jalih doa. Dan kedua wali jamaliha ganteng kalau laki-laki, kalau watino ranca. Dan ketiga wali hasabiha keturunannya, dari keturunan apunyo kan betul. Mangkok nomor 4 diletakkan kadek Nabi wadiniha agamonyo. Kalau dak do nanti go ko denyo doa ganteng dak, ranca dak, kayo dak, keturunan ningrat dak, ambil nomor 4 kata Nabi cali agamonyo. Lah amunyo ke masaji dak nyolang nikah jawak sai. Ko dak situ yo tangkok lampam sekali. Iko contoh betul. Kami laki-laki pun betujo. Kami pun betujo. Ya. Kalau dak do nanti go ko tadi dak malah. Apabila nyo seorang beriman nanti go ko akan datang kemudian. Nanti go ko nanti bo kemudian apabila nomor 4 ko ada nyo. Pi nanti go ko ada gantengnya yo bentuk primus, pria musang. Ya. Ya, bentuk primus ganteng kayu haratonyo banyak, keturunan dari ningrat do leka keturunan dari wong kayu le. Pina nomor 4 ko dak do do, imannya dak do do, ilmu agamonyo dak do do, ampo nanti go ko dak ranin cia dak do ko. Pi kalau nanti ko ada, nanti go ko dak do do. Nan imannya ada, abone nanti go ko dak nyo akan datang nanti go ko dak betul. Ko dak do celah. Kampe lah luanya. Ya, itulah baca ambo tadi makana. Iyo awak mohon maaf menembak dak menuju lamat, melantiang dak menuju tampuk. Kami lah polisi pun betul yo. Kini teraso contohnya kami suami. Ku ada sebagian yang mengeluh suami itu, tapi kebanyakan istri yang mengeluh. Kebanyakan istri. Suami satu-satunya keluarnya Pak Ustaz. Lah kami ajak bini kami sumayang. Lah kami suruhnya puasa. Tapi nyo dak amur. Gilo dek bagaya kerja bentuk artis kailang pentasnya. Asa bagian ada. Tapi banyak. Nan banyak mengeluh adalah ibu Ibu-ibu di mana pun jamaah. Ibu-ibu na banyak mengeluh pada itu. Kami lah ikut majlis taklim je Ustaz. Kami lah ikut kelompok-kelompok jasin je. Pi laki kami dah omong ini Allah je do ceknya. Itu banyak memang keluhan batino banyak. Adik tu baca ambo tadi. Mungkin tapi di kecil kita 100% salah pilih dak. Tapi mungkin agak salah pilih. Di kecil salah pilih apa? No dak lah. Mungkin sewaktu tu yo tulun nancak nampak dak awak ketika tulunya betul. Dak do na lain lah tau kan. Yo itu bantu isi yang baik kon na dong ke tu dulunya. Dak do na lain ku nampak sewaktu tu. Ira samili. Cuman lain jalan terakhir kita ambil. Berbuat kita dengan yang baik. Setelah berbuat baik tadi banyak doa. Mana doanya? Meminta kita dibukanya oleh Allah pintu hati suami awak untuk taat ke depannya. Itu bisa awak lagi tu. Yo kan ditukar yo lalu tentu entah buruk lah pada tu tukar mereka lain betul. Kini lain mak sayangnya yo kawak lain. Jadi mau kasihnya kau tadi, marilah awak di bulan Ramadan kini kita masra'atal ibadah, kita tanamlah lahan kita dengan amal ibadah supaya ndaknya jan sia-sia Ramadan kini. Alun tertentu Ramadan besok kau sebut dia awak lain. Kalau lah umur panjang ya alhamdulillah. Kalau seandainya kau tak panjang umur kau tak sebut Ramadan tahun besok, aku dapat ia sempurna Ramadan tahun kini ndaknya jawab. Nah, dia mungkin itu saja kaji awak pada sore hari kini. Dalam dari awal penyampaian nama tadi Bapak dan Ibu mungkin agak kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu. Maklumlah awak ngecek bulan puasa kadang-kadang tak boleh ditak beko sama siang-siang dan tak baca kan. Tapi tujuan kami bukan kerana sakit hati.